Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе: помози ми на всякое время во всякой вещи, и избави мя от всякия мирския и злыя вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякого блага Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь.